Oleme Kadriorus. Siin ilusas sinises majas on Reede kontor ja seal tehakse kinotehase saadet. Läheme vaatame, kuidas see protsess toimib. Tere! Meril, tere! Tuli. Tulime teile külla, et näha, mis teil siin toimub, et mis ehk näitate meile natuke ümbrust. No hea meelega, et siin valmib kinotehas. Et siin kohe esimese ukse taga istub meie toimetaja, ehk meie raudvara. Tere! Mis teie siin praegu teete? Mina panen järgmis saadet kokku. Ehk siis, nagu te näete, kõik need paperid, mis siin on, on sõnasõnad lahti kirjutatud uue saate materjal. Ja sellest ma siis punun sisulise nagu rea kokku, millega hakkab siis edasi töötama režissöör. Kes on saadet vaadanud, see teab, et meie noored inimesed väga ei tunne Eesti filme, Eesti filmi selliseid tippteoseid ja siin on toimetajal lahti selline tohutu raamat, mis on parajasti meie järgmise filmi naerata ometi kohalt lahti. Tegemist on siis Tallinn filmi Õie Orava poolt kokku pandud Eesti filmi teatmikuga. Alo, tere! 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 Mis teie siin teete? Ma võtan musta materjali läbi. Ja... Mille musta materjali? Järgmise saate materjali kinotehase jaoks. Ja minu töö on põhimõtteliselt must materjali läbi vaadata ja järjest panna nagu järjehoidjad raamatutele vahele selleks, et toimetajal ja monteerijal oleks lihtne tööd teha. Hop-hop, külalised! Tere! Mis siin toimub? Aga ma mõtleks, et midagi ei toimu siin. No tundub, et natuke ikka tehakse tööde. Imiteerime töö tegemist, me oleme kõik ära õppinud selle väga hästi. No jah, mis multiklippi lõike on praegu? Siin on kolm kaamerat ja Liina Vahtrikud vist hakatakse kohe tutvustama. Mulle tundub, et vanasti oli tore, oli vaja ülekande bussi ja kurateb mida. Praegu lõigatakse kõik ühes laptopis kokku. Näed, vaata, hakkame kohe kaamerid vahetama. Ja Liina Vahtrikul ja Liina Vahteril on üks häda, et neid aetakse kogu aeg segameni. Liina Vahter. Just, näe. Kui kaua ühte seda saadet üldse kokku pannakse? Liiga kaua. Kurnav ja piinav protsess on see. No see on ikka mitmete päevade, kui mitte nädalate töö, ju? Jaa, ikka päevade küll, jah. Kõik on enne ära salvestatud. Ühe saate kokku panemiseks ei ole rohkem aega kui üks nädal. Järgmine saade on selles mõttes hästi emotsionaalne, et noh, näitlejad on õppinud siin erinevaid asju, mida näitlejal vaja läheb. Et noh, et kuidas ekraanil suurplaaniga mõjuda, kuidas oma keha liigutada ja kuidas võitlust seenis hakkama saada. Samuti on nad õppinud esitama dialoogi, aga nüüd nad peavad järgmises saates, nad peavad oma nii-öelda hinge tooma rahva ette. Ehk näitleja üks tööriist on alati tema isiklikud läbielamised ja kogemused. Et nüüd ongi neil selline ülesanne, kus nad pannakse lihtsalt kaameraga kahekesi, seal ei ole mitte ühtegi meeskonna liiget, neil on aega täpselt 5 minutit ja nad peavad saate teemal tegema isikliku pihtimuse ja need olid väga liigutavad. No võt, see on siis kinotehase järel tootmine, ehk siin siis valmib saade ja vaadake järgmisel teisipäeval kell 8:30 õhtul Kanal 2. Siin otsitakse. Sind, jah. Liiguta end. Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.